Din niŋ ma nambɔɣu maa nyɛla afa shɛba n-yooi soli ti Jaahiya ni bɛ yɛli. Di mi din pahiri ayi di puuni maa n-nyɛ nyuli. Bɛ bi mila o tooni, bɛ bi mi bɛ tooni, bɛ mi bi mi bɛ nyaaŋa. A bi nya ni yɛri li ka ʒiya kpee. Niŋdiba Naawuni dabili kam ŋun nyɛ afa, ka nyɛ afa maŋli, afanim zaɣ biɛtali ya biɛrami. Afa mini chuuta nyɛla din ya bɔba. Subhanallah. Ka daa yi bɔrimi ni afanim nyɛ zaɣ pɔma, afa nyɔma. Subhanallah. M po Naawuni, a bi nya ni po Naawuni shɛli ŋun yɛb mi jira. Alahi dalila ti chaŋla savuligu ni ti ti lo amiliya, man pun yɛli li. Ti ni be savuligu maa nintam daa yila n ninni ka n fabili n suhu ni, ka suhi n Duuma Naawuni n suhu ni, Ti chaŋmi nti na guli afa so ŋun ya kana ti lo amiliya maa n-je ni m bol o yuli. Ka lala afa maa ti kana ka gbala cheche na m-po Naawuni. Afa, ka di nyɛla ŋuni ka bɛ guli ni o kana ti lo amiliya maa, ka o ti kana hal ka moto cheche ka o bana. Ka m bɔhi n suhi, Afa muni ka o be savuligu tiŋgbani ni ka barila cheche? Subhanallah! Wula ka Al-Umma lee niŋdi shɛm ŋɔ? Tɔ lala ka a tam mali ninvuɣ shɛba di bɔri maa ni afanim chani tiŋa, ka lee tam ni ti pun chaŋla tiŋgbani ni maa yuun gbaliŋ ni pili waazu niŋbu zaŋ kana zuŋɔ yuun 42 m-bala. 42 years. M malila 18 years ka pili waazu niŋbu. Zaŋ kana zuŋɔ 42 years ni pili waazu niŋbu. In 60 years chɛbu bɔŋɔ nyɛ ŋun yɛri maa wallahi a daa ka dunia. Bɛ daa na bi dɔɣi ma m mi lala, ma m bia n-nyɛ. Di daa kani ka n Duuma Naawuni daba tiŋgbani ni kɔŋko ni ku chani tiŋgbani ni n-gindi n-niŋdi waazu yuun 40. Tiŋgbani ni ko n-ti nyɛ cheche cheche m-balila yuma anu n-niŋdi waazu. Cheche ni tooi tɔɣisa a nya ni ku yɛri shɛm ŋɔ, n ni mali binshɛɣukam ni pilli shɛm ni di ni niŋ shɛm hal ka n ti mali li ni tooi yɛl li nti Tamale mi ku yɛla. A ni yɛn niŋ shɛli maa ka a niŋ. N ku yɛla, wallahi, ni yɛn tuui da moto Yamaha 100 din daa yina Supa la, IB so ŋun kul nyɛ IB ŋɔ, m ba bia m-bala, m ba m biɛli m-bala, kula IB. Ŋun daa zani pahila o Yunusa zuɣu la, ŋuni n-ti ma 200 Ghana, 200, o daa kanila n sani ka yɛli ma n ni taai moto ka ti ti ma 200 Ghana maa. Marinja Alhaji Yakubu ŋun ʒiya ŋɔ ka o ti ma 200 Ghana, 400, ka m yiɣisi ka m mini Muhammad ka ti kpe loori la halli ni Boku, m ma bia be nimaani, Yushau Suligu, o beni, Naawuni ti mo alaafee. Ka n ti zaŋ 400 maa ti o moto ka n kana ka o kpuɣi ti halli ni sankansi n ti da supa maa 500, 5 million ka m baɣili Muhammad ka ti bali kuna. N tuuli moto m bala n dima Naawuni daba wummi dimbɔŋɔ zaa a ni ti zaŋ dam ni nyɔ a noli ni ka a zaŋ dam nyim bi mi ti ni pili shɛm a bi mi yɛla maa ni chani shɛm ka zaŋ dam n fa a hankali n yɛri yɛtɔɣ shɛli maa zuŋɔ ka yɛn kurigi a yaa niŋ kɔba ʒila. Ka chɛ ka a baŋ ni afanim nimdi, wallahi poison be di puuni, bɛ bi ŋubiri li, a yi ŋubi li m-po Naawuni ansa, a na bi nya mi, amaa guhimi a ni nya, a na bi nya. Ka m baɣili o moto maa lala hali a nya Naawuni, ka ti paani curfew daa beni mi, savuligu 11 ŋmɛmi ka ti na bi paana, curfew maa mi daa nyɛla 10, ka ti bali na lala hali nti kpe m-paagi Kumpuntamale bini maa yuli di yɛli ka saa luna ti zuɣu. Ka wari a kpaɣila luhi ti Savuligu n yab yiŋa. Savuligu limam so ŋun kpi pɔi ka ŋunbɔŋɔ naan di ma m be fa tɔɣu ma ba o yiŋ ka tiri ashee n yab paɣa be nimaani m paɣ suya ba o ni be o nyɛvili ni hali ni zuŋɔ ka ti gbe ni neei biɛɣu asiba m bali paana moto maa ni kpɛ n nuu ni naai n duba Naawuni kom mi tiŋkpan shɛŋa ti ni chaŋ ŋɔ zaa a daa ka a hankali ni. Daadama bi nya m pili shɛm o n nyɛ ŋun kuli nya a maa n duhiri loori wula ka n niŋ m mali loori maa ŋun bi mi. Waazu shɛli ni ku niŋdi ka yi sɔŋ ya niŋ ya ŋɔ maa, din ka n laɣim dama m po Naawuni ka bi labisi a nya ni po Naawuni shɛli n yi mol li ti Tamalinima, ya laɣ shɛŋa ni deei bɛ sani maa, din ka n zaŋ da loori ŋun naɣ ya ya ni o bi niŋ yɛda Naawuni zuɣu ni o zindiik ŋun ya ya o ni o bi niŋ yɛda m po Naawuni, a bi nya ni po Naawuni. Dinzuɣu n Duuma Naawuni daba, ti tiri n Duuma Naawuni daba lahibali ni bi chɛ ka afanim nimdi ka di nyɛla poison n-ti ba. Lala nir maa yɛtɔɣa puuni o daa yɛliya, Din ka n yɛn kootu ŋɔ yɛtɔɣa maa ni yɛli yɛli yiriŋ, ka alahiʒi mi jira yɛl o dindali maa, zuŋɔ dali la m-bala. Hal o bi yɛli ma yɛtɔɣa maa, amaa niriba n-kul yɛri li, ka di paai ti daalifanim pam. Ala sabil mithaal, ti kpɛna paala ti daalifa kpɛm kpe ka o niŋdi waazu. N yɛri je so ni a yili jiŋli yɛtɔɣa. Manhaliya jiŋli beni ka bɛ yɛri di yɛtɔɣa. Hanbaliya jiŋli ka bɛ yɛri di yɛtɔɣa. Ka a laɣim afanim ŋɔ zaa n-tu ba, ka bɔri ni a mali alaafee, ka bɔri ni a wum nyaɣisim dunia, yɛlimaŋli a shiri ku tooi wum nyaɣisim. Ka n Duuma Naawuni dabili ŋɔ yɛla ni a tim mi sandaani niŋ afanima ni hankali yɛtɔɣa, wallahi ka o nyirigi kilim. Ka o yɛli ya, Ni n zaŋ o pɔri ni o wuhi ni o tim sandaani. Ka yɛli yɛtɔɣ shɛli, Yi ban mali hankali, yi ni yɛn gbaai li, hal ka hankali a ku tooi gbaai li. Ka o yɛli yɛtɔɣ shɛli, Ni yi baŋ ni o ni yɛri shɛba maa zaa tamali zaa ni ka bana ni n-ku, amaa yi so bi mi li. Ka n ni nyaŋ o, domin ʒimi ka bɛ dɔɣ o. Astagfirullah! Naawuni di chɛ ka n yɛli yɛtɔɣa n-kpe so kpaɣu ni, amaa o dami. Ka o yɛli ya, Ni afa Mutala so ŋun yɛn tuɣili o mini o ma ni ŋun best friend m-bala. M pɔni Naawuni, o bi yɛli yɛmaŋli. Man na ʒi m-mali friend ka o nyuri dam. Man na ʒi m-mali friend balli o ti nyɛ m best gba ka nyuri dam. Di na ʒi n-niŋ. To amaa lala yɛtɔɣa maa dii pa danyurili so ku yɛli li. Ka n tiri o lahibali ka o boli n yuli pɔhim zuɣu, di zuɣu ka n gba ya boli o yuli, Wala akhaafu Zaidan wala Amra. O daa boli n yuli ni afa Mutala so domin bɛ yɛra ya ni o timsa ni a niŋ afanima, o bi boli n yuli. Ka ŋun zaŋ boli n yuli ni Tamali nim baŋ domin o mi ŋun daa pun afa shɛba ban ʒiini maa, o pun booni la n yuli ni afa Mutala so mi jira ni n tuɣili o mini o maa ni o best friend ka ŋma ʒi ti tali ni n na ʒin ka n na nya o ni loori ka pa ni n zaŋmi a nya o ni yi zaa redio hali ni zuɣu man na ʒin nya o. M mi pɔn Naawuni n ʒi m mi o shɛli polo shee zaa redio ŋɔ. Man bi mi fɔn shɛli o ni be, man bi mi yili shɛli o ni be, tɔ amaa di saɣima yɛli yini, o yɛtɔɣili daa yina dahin shɛli ka o yɛli yɛtɔɣili ni daadama baŋ ni o bi nya wubisibu, ni nyɔhininim ni be shɛm o ni ŋun ma dɔɣiri o sheejɛnta ka gari bɛ dini. A ti yaagi a noli yɛli ni a ma sheejɛnta ka gari shɛli, ma di ŋuna di wuhiya ni a di ŋuna a siɣimi. Wa la'alla ka a ma nyɛla bari'a, a ma kuli niŋla very innocent, o bi mi o bi biɛɣu m-be shɛm maa. Afa ka di ti paagi ka ti daalifanim puuni yino kool o n-yɛl o yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa, Di bi viɛla, di bi niŋ ka kaagir o yɛtɔɣa. Ŋun labida pɔhim zuɣu ti yɛli ni o yɛl li zuŋɔ, ni o vi zɔri n-kool o yɛl o ni o tim sandaani, di o yi tim li ni o zuɣu ka o tim maa, ni amaa ni o bɛ tim. Tɛl, tɛl yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Tɛl n-yɛli maa ka boli n yuli. Subhanallah, ka tɛl n-yɛla ŋun ka o yɛn yɛli yɛtɔɣa ka boli Afa Mutala yuli ka Afa Mutala ku boli o yuli. O gɔbirila gbala gbihira. Tɔ ni n-tiri o lahibali, yɛlim o luɣili kam nyɛ ŋun wumda, domin m mi ka ba nyihiri zuɣu pam. Lala zuɣu ka n yɛri li pɔhim ni, o yi be luɣili kam yin yɛlimi o ni o malimi shili ni afanima. Ni o yi be luɣili kam, o malimi shili ka naan lahi mali shi shɛli din gari shia zaa. O yi yɛn zani Naawuni tooni n-wuhi Naawuni ti ni daa zaŋ loori niɣi maa n-dari lɔra shɛm, o ni yɛli dimbɔŋɔ zaa. O ni yɛli o Duuma Naawuni, M mabihi Musulinima, o nyu o chaŋ ti ʒini dam maa nyubu shee, ka yɛli yɛtɔɣa halli nti mention ti daalifa kpamba yuya dam maa shee, di paai ma. Ka o wuhi afa yaa kaza, o malila loorinim ŋɔ, afa yaa kaza, o malila loorinim ŋɔ, ni ka bɔri ka ku mali fi sabila fi sabila, ka bɛ kɔhiri loorinim maa maani jiŋa maa. Jahil! Nyam daadam ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ni bɛ kɔhimi loorinim maa ni mali jiŋa maa. N yɛn ti a la kɔtomsi zaɣ yini, a baa chɛ ka yi wum li ka baŋ ni ti be wahala ni. So bi yɔri afa so ya ŋɔ. M bɔrimi ni yi baŋ ni amiliya yɛn lo shɛli afanima. Suuna yɛn niŋ shɛli afanima. Kul yi ku afa n-yɛn kana ti puhi jiŋli m-bahi kum maa zuɣu, waazu yi bɔri afa n-yɛn kana ti niŋ dimbɔŋɔ maa zaa, tɔ yooi maa tibili wum ka daa lahi afa bi to binviɛlli. N sheela bihi shikuru, nambɔɣu dali ka n yɛla ŋɔ, m pɔni Naawuni bi tamdi di yɛla. Ka n shee bihi shikuru ka ŋmaligiri na ka amiliya paɣa za soli ni, o saa zuɣusaa zani ma ka n zani n suhirami faai ma n daamiliya bahi Naawuni zuɣu. Wula? Ni o yi daa m-ba n-yɛli o bia maa ni o chɛl o. Wei o mi chaŋ boliga. O yɛn chaŋla boliga maa nti gbe bee n-yiɣisi dindali n-chaŋ waɣiduɣu. O yi kuli yili la shɛchira ayɔbu. Di zuɣu saa zaa a bi faai ma. N yi daa n-kpɛna ti yɛli ma ni o ba yɛliya ni o chɛli ma, di zuɣu n kulimi n yiŋa ka n yul o ka nambɔɣu gbaai ma. Man bɔhi o bɛ a ni o chaŋ boliga station, ma yɛn mi bi mi o. Wula ka n yɛn niŋ ka o boli o yi daa maa ti zɔbila? N naan chɛ ka o kana m-bɔrimi ni yi wum wahala shɛŋa afanim ni dira. Ŋɔ maa zaɣ bihi puuni zaɣ bili m-bala. Ka n zaŋ n zo maa ka ti paai na Bolga station maa, maa mi ka nimaani chuuki pam. N ti yɛn nya paakibu ka ti kana la ni loori maa ni yiɣisi minti pihita m-bɔŋɔ. O chaŋ Bolga. Ka n yuuni n tizɔpaɣa maa, n yuuni amiliya maa ni yɛn saɣim domin ba maa ni yɛli maa n zo maa deeya shee di tum tuma. Ka m bɔhi n zo maa, a mi a ba ni shiri shɛli Bolga ni n o mi? Asiba ka n na bi nyu tii bee kaman shee shikuru ni zaba bila ka n ŋmaligi kana saaka saaka goli maa n ti nyu petrol 1.2, 120 cedis. Boliga ka n chani maa. Afanim tuma shɛli m-bala. Ka n daa bahi lala halli ni Boliga ti bi paai loori maa soli ni, ka o yɛli ma ti ni kul kpɛri Boliga nudirigu ŋmaligim kpe, ka n ŋmaligi a yi yaɣ yili ŋɔ din paya maa, nyam Naawuni ti ŋmaligirimi ka ba maa yina ni baaji waɣiduɣu loori kpɛbu ka o chani maa. M mi bi mi o. Afa Naawuni zuɣu dindali ka m paɣi Naawuni ni ku shee ni o n daalifa bɔɣa bɔri yi ŋɔ, kaman bi mi o. Oi! Ustaz alaafee! M ma yaa, a zuɣu o mi ni yirina ka bia maa yɛli o m ba m-bala. Ka n zo maa yɛli ŋɔ, A wula? Man yɛli, A ni yɛli amiliya shɛli ni di larigim la, di zuɣu n-tahi ma maa na, ka o ŋme salim buta. Ka daa di wahala ka bi taai maa, Oi Ustaz! Oi Ustaz! Buta! Ka yihi foon n tooni ka n na bi yɛli shɛli, n call o bia maa yɛli ni o chɛ bia maa taali ni o di lahi chɛ ka o chaŋ ni o gbubi o paɣa. Ni o gbubi o paɣa. Ka n niŋ suhudoo ŋun yɛn maa fa di kpim maa di naaya n-chɛ o taali, amaa kuli nyin saɣisim o. Man yɛli o baaba to kpɛm ka ti sheega Bolga Waɣiduɣu station ni aai ka n force ka o kpe ka n zaŋ o paai na nimaani n-ti sheeg o ka ba maa yi 40 cedis ti ma ka n zaɣisi ka o woli ma ka man yɛli baaba m ba n ku deegi man yiri m mali naan paha n yimina di libigi ma mi liɣiri ka n sani afa ti ni daa chɛri ma ni ku da kpam maa 20 cedis la ka n sani ka n ŋmaligi zaŋ n zo maa labina hali ni saɣinarigu n-ti sheeg o n ni sheeg o ka ŋmaligi kuli yiŋa hali ni zuŋɔ n ni yɛli maa di paai yuma. Paɣa maa, Petro ma man daa nyun loori ka n zaŋ n chaŋ ka daa afa yi ka loori n ŋɔ yi paagi o wula ka o yɛn gbaagi ka daa nyin danyuri n lee tu ni a mali loori afa ŋun bi tu ni o mali loori bee o nyin danyuri n tu ni a mali loori afa ŋun bi tu ni o mali loori n ya yɛliya dundona ni din be afa nima yin kuhi nintam di yuuni ba ni bi duri loori dabisili shɛli ni tooi paai ka din yɛn da kpam kani. To amaa ti paɣi Naawuni wallahi yi tab beni ban wallahi n yɛlli ti afa Hussein jima yɛn suhi timam ni n chɛli afa alfahli kaman ku chɛli waazu n pɔri Naawuni yɛlli toon ka o yɛli ma ni afa so gba pun yɛl o lala bɔɣi ti diŋ bɔ ka ti niŋ bɔ ka n Duuma Naawuni daba bɔra wula ka n Duuma Naawuni yɛ tumdi o tuma ka a ʒini ni a baŋ ti Naawuni gurigu a ni nyuri dam luɣ shɛli polo bi mi a yɛla ni o ʒini ni yɛlli Saɣinarigu yaɣili a nyu dam luɣ shɛli polo bi yɛli li. To amaa n na bi nya afa, man na bi nya afa, wummiya fa oo, n na bi nya afa, ka lala afa maa ka o chaŋ so sani nti niŋ tim niŋ o, ti daa ma o ka o nyu gbihi ka o yihi o liɣiri, n na bi nya lala afa. Man na bi nya lala afa, yi baŋ ni yi mi nya lala afa yin yɛli ma, n kala Abacha sani na ka Abacha gbihira, ka n mi nya mi ni o ma liɣiri, ka n niŋ ti daa ma o n-niŋ o drink ni ka o nyu n-gbihi ka n yihi o liɣiri yi. Abacha, a mi wum ka afa so niŋ li nyin yɛlim ma. Tɔ di zuɣu m bɔrimi ni yi yɛli lala Naawuni dabili maa tɛli ka n yɛli ni yi yɛli maa ni o bi zɔri Naawuni ni o ni wum kam. Naa maa ni m po Naawuni ni mihi biɛla ka n na bahi maa ni n ni gbubi mi zal shɛŋa vi n ku yɛli li, amaa wai dam ni ni o ni wum yɛtɔɣa. Naa maa ni m po Naawuni so nyɛvili ni be o nuu ni ŋɔ, ni o ni tu afa ni n-turi shɛli maa, ka yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, ni o yi baŋ ni o nyɛla o ba dahalali ŋun yimna ti yɛli shɛli. O yimna nti yɛli shɛli ka wum din yɛn doli na. Naa maa o ka o nya lahiʒibu bihi ni yih o na nimaani. O bi mi ni ti ni mahi li. M po Naawuni, ti ni mahi li. Dabisili shɛli o ni turi maa n-zaŋ o, o gbala tiŋgbani ni m-balindi shɛba. Bɔ ka n Duuma Naawuni dabili maa bɔra? Domin a yɛli yiriŋ ka yɛn a bi zɔri shɛli zuɣu bee o to a bi zɔri shɛli Larabaŋ ni ni in kunta rihan faqad laqayta i'sara to a yi nyɛla pɔhim a tuhi pɔhim ʒe piligu soli a ni yɛri ka n ti shina maa wallahi subhanallah. Ustaz, so n kɔɔli ba ni o daa yaa ni o chɛ ka polisi gbahi ti. Bisimillah. Ŋun ŋɔ ma polin kpɛm maa ŋahingi n bala. Bisimillah. Hali ka Afa Hussein jima ti yɛli yɛtɔɣa, Afa Hussein ni yɛli yɛtɔɣa maa mi ni n-daa record ŋmani bi wum li, o bi boli o yuli ka o taai ni o pɔri ni o yɛl o lala. Naawuni ko mi yɛtɔɣa yo shɛŋa o ni yɛli, n ku yɛli li pɔhim zuɣu. Tɔbu zuɣu n-tiri o lahabali, o ni nyam o politician taba n-tu, o ni nyam o yili yiini taba, award ka bɛ daa yɛ ti ka a bi niŋdi ka tari di zuɣu ka sujee n-nyɛ li, di zaŋ di nyinyiɣu ni a nya afanima. Di niŋdi nyinyiɣu ni a nyɛ afanima. Afanim nimdi poison nyɛli bɛ bi ŋubiri li. Di zuɣu n zaandila kpɛŋ ŋɔ ka tiri o mini o tab o tab lahibali ni ti bee chɛ tiŋgbani maa bahi lala. Nanduba Naawuni daba di bee yuugi nachimba yɛn yimla tiŋgbani ŋɔ ni nti zabiri afa nim zuɣu. Nachimba maandi di shili bɛ yɛn yimina tiŋgbani ŋɔ ni yɛn wumli bakɔi ŋɔ puuni nti zabi afa nim zuɣu. Subhanallah! Din mali nambɔɣu maa nyama NPP bee to party maa a yɛn nyami ka NPP nachimba yina ti zabiri zuɣu. Bɛ to NDC, ka NDC nachimba yina nti zabi di zuɣu, ka bɛ turi Naawuni mini o Naawuni daba ban be tiŋgbani yaha, ka so bi yɛn garigi. Di ku niŋla ban yɛn zabi bɛ zuɣu beni. Naawuni nim ti mi, wallahi, a yi ti nya ka afa yɛra, di mimi. Yɛtɔɣ biɛri kam bi yɛra. Jacob call na na a ka zabili maa ni. Wa n bɛni. Ni ban su zabili maa bɛni. N su li nyɛ ŋɔ. Ma afa nim ka o yɛli. N mi nyɛla afa. O ni yaagi o noli yɛli mi ni o best friend nyɛ ma, ma ma o tama la daɣiri maa. Amaa a call ma mi n wum mi tell yɛtɔɣa. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli. Ma ni yo radio maa di saha ka o yɛra ni ka o yɛri afa nim yɛtɔɣa ka mi jira tahira ni afa Murtala maa that is my best friend o ku tooi nyɛ ma. Afa Murtala best friend yɛn nyɛ danyura. N nyurila dam. N Duuma Naawuni nam ti mi ka ti ti zilin shɛŋa, lala zilima maa dam bi shihi li. Man na ʒini lam dam n-ʒiri test, afa mi n-kani kaman mi o ka o nyuri dam. Kaman ni di ku yɛli shɛm la, wallahi afa chɔɣima m-beni. Kaman ni ʒiya ŋɔ, radio station shɛŋa din doli ma m-pɔni Naawuni di gari dibanu. N tima dabisili kam ti tira ŋɔ ti taa ŋɔ ka m bi saha kani. To amaa lala nim maa ban yi ti ku nya minti pihita maa, o bɔri ni tamali zaa wum o damli. Naawuni dolisim ti mini ba.